Este certamen nació hace 4 años en Lima, con el deseo de convertir en mirador este magnífico balcón a Granada en un encuentro de vecinos, vecinas y personas que vienen de otros municipios para darse cita con la música, la poesía y con este entorno inigualable que nos rodea. Iniciamos el programa como un encuentro de amigos en el que homenajeamos a un vecino de adopción, Ramón Hernández Gallega, hombre que amaba a su pueblo y con sus sencillos poemas fue su gran embajador. En esta primera edición, el Ayuntamiento de Aníbal subvencionó el concierto que Inmaculada Rejón realizó, cantando a los poetas andaluces y que fue la delicia de los asistentes. Al año siguiente, con una implicación total del Ayuntamiento de Aníbal, cantadores como Alfredo Arrebola y Judith Urbana, guitarristas como Ángel Alonso y Ramón del Paso, poetas como Pedro Enrique y Fernando Rubio, percusionistas como el senegalés Mara, hicieron inolvidables las noches de música y poesía en el mirador. La última noche se ofrece a la gente asistente al acto la oportunidad de recitar sus poemas ante el público presente. La tercera edición se convierte en un proyecto singular del Ayuntamiento de Aníbal, junto a la Delegación de Cultura de la Diputación de Granada, organizadores y patrocinadores de las veladas. En esta edición pudimos disfrutar de una actuación flamenca de la mano de Mati y su grupo, un recital lírico a cargo de Lira de Erato, de poetistas como Mada Robles y Mara Romero, para finalizar el homenaje a Juan Ramón Jiménez con Paco Damas. Este año 2015, Música de Poesía en el Mirador llega a su cuarta edición,
consolidándose cada vez más entre la gente de nuestro pueblo y visitantes de otros lugares. La Corporación Municipal en pleno, el equipo de gobierno y en especial la Concejalía de Cultura del Ayuntamiento de Aníbar quieren que el municipio sea un referente provincial en lo que se refiere a la poesía y la música, no solo en difusión, sino también en la formación de sus vecinos y vecinas. Para ello, apoya al Colegio de Aníbar en cuanto a propuestas de animación a lectura se plantean, reforzándolas con certámenes y concursos. Con respecto a la música, igualmente, tenemos y apoyamos junto con Diputación un taller de iniciación al trofeo y la banda de música. En resumen, creemos y queremos que la música y la poesía sean un hilo conductor en la vida de este municipio. Solo me queda agradecerles de nuevo su presencia en nuestro mirador. Que disfruten del entorno, del espectáculo y de esta velada hecha para todos ustedes. Muchas gracias. Bueno, buenas noches a todos, un año más. Os voy a presentar a los artistas que tenemos con nosotros esta noche. Ellos son el grupo Cantares de Salobreña, cuya directora es Lola Soler Rubiño. Y os voy a contar un poco pues, cuál ha sido su trayectoria hasta ahora. El grupo Cantares surge en otoño de 2011 en Salobreña, por la unión de las voces del taller de canto y la rondalla. Ambos grupos se constituyen en la Asociación Cultural Salamandroña y comienzan su andadura con la perspectiva de actualizar música y canciones populares y temas tradicionales de nuestra tierra. En la actualidad cuenta con 40 voces y 8 músicos de cuerda. Asimismo, es miembro de la Federación Granadina de Plectro, la FEGRAP. Asimismo, hace una apuesta por la recuperación de costumbres casi olvidadas del pueblo, como el pasacalle navideño, cantando villancicos por las calles de Salobreña y la noche de ronda, de canciones de tuna. Son diversas las actuaciones musicales realizadas, tanto en la villa de Salobreña como en poblaciones vecinas y otras de la provincia de Granada. En las Navidades de 2014 obtuvo el primer premio en el concurso de villancicos de Alendín y junto a otras agrupaciones pertenecientes a la FEGRAP ha participado este año en el primer pasacalle de rondalla realizado en Granada, organizado desde el Festival de Música y Danza. Cantares organiza también en Salobreña el Festival de Habaneras de la Costa Tropical, como una apuesta más por crear espacios de encuentros musicales y culturales y fomentar la participación de la ciudadanía en ellos, y que este año ha cumplido su segunda edición. Bueno, pues ya sin más palabras, os dejamos con la música de la mano del grupo Cantares de Salobreña. Gracias. Thank you.
vida sin fortuna. Que lloran pena de amores, que lloran pena de amores bajo la luz de la luna. Ahí, ahí, bajo la luz de la luna. Sombrero, ay mi sombrero, que de gracia un tesoro. Y hay en ti tal señorío que le regue la carrera de la Virgen de Rocío. En tu ala primorosa aunque vuela no la me. Decía que buenas noches, muchas gracias por venir aquí a disfrutar esta noche de poesía, de música. Nosotros hacemos un poquito de todo. Nos hemos querido presentar con este popurrí de pasodoble y ahora les vamos a hacer un repertorio un poquito variado de todo lo que vamos haciendo en el grupo Cantares. Vamos a hacer ahora una habanera que se llama Con sabor tropical. Thank you.
Se conoce por otro nombre, investigando sabemos que se llama Que nadie sepa mi sufrir, pero también puede que lo conozcan por Amor de mis amores. Porque el brillo de tu lindo ojo negro
no te nombre nunca más. Buenas noches. El límite de la poesía es la emoción, sin ninguna duda. Y los lectores lo saben y lo sienten como algo que hay debajo de los poemas, que los agita, que remueve su entraña y los hace sentir especiales. Ante las incertidumbres de nuestro tiempo, reivindicar la poesía es un acto de compromiso y también de lealtad. Esta noche contamos con la presencia del poeta granadino Francisco Acullo Donaire, un poeta que, entre muchas otras cosas, es doctor en literatura comparada por la Universidad de Granada, director de la revista literaria Extramuros, asesor de la revista Papeles Mojados de Río Seco, Sevilla, director de la revista GIFO de Humanidades y de la colección GIFO de Literatura para Niños, de Literatura y Artes Plásticas y de Literatura Contemporánea. Es director de la revista Artecita Sinestesia Journal de la Universidad Politécnica de Milán, director de la revista Entorno Literario. Ha sido colaborador del Grupo de Investigación Interlingüística de la Universidad de Granada, de la Facultad de Traducción e Interpretación. Es miembro investigador de la Fundación Internacional Artecitar, miembro de la Asociación Andaluza de Semiótica y del Grupo de Estudios Semióticos de la Universidad de Granada. No es poco, ¿no? Entre 1984 y 2014 ha publicado más de 11 obras de poesía, en algunas hasta con segunda edición, entre las que se encuentran los títulos La transfiguración de la lira, Cuadernos del Ángelus, Los principios del tigre, Mal de lujo, El misterio infinito, Centinelas del sueño. También tiene obra en cuadernos de poesía y pintura, como son Diez décimas decimales, Ángel contrario al imposible, En campos del zafiro. Y en cuanto a ensayos científicos y literarios, también cuenta con unos cuantos, entre otros, Los fundamentos de la proporción en lo diverso, Sobre la simetría y la asimetría en los endecasílabos, Elogio de la decepción y aproximación a los fenómenos del dolor y la belleza. Su obra se ha traducido al inglés, al francés, al portugués, al italiano y actualmente se está traduciendo al ruso. No voy a hablar de sus premios porque los tiene y bastante. Con todos ustedes, para agitarnos el alma, Francisco Acullo Donaire. Muchísimas gracias, Lula. Bueno, es para mí un inmenso placer estar esta noche aquí con todos vosotros para compartir, pues, una velada preciosa de música y poesía. Como veréis, estamos intercalando la música y la poesía, ¿no?, para que resulte un poquito más entretenido y podamos disfrutar de manera, en fin, más variada, digamos, lo que es tanto la música como la poesía. Si la poesía, bueno, pues es una manera de entender, de
mundo, la vida, no tiene nada de particular, que el poeta pues escriba sobre temas muy diversos, cotidianos, como pueda ser por ejemplo el amor, como pueda ser por ejemplo la amistad, como pueda ser la infancia misma, un tema recurrente en la poesía, y por supuesto también la noche. Noche como esta, tan grata, tan inolvidable seguramente para mí, sin duda. Voy a comenzar a leer tres poemas. Muchas gracias. Entonces voy a leer, como decía, pues en principio, tres poemas de amor, que, bueno, es algo que vertebra la vida de todos los seres humanos y el poeta pues no puede ser menos, ¿no? Entonces tiene una significación realmente especial, ¿no? El primer poema se titula Sueño estival y dice lo siguiente. Como enseña de amor, tu pecho ofrece dos cervatillos dulces de gacela, el cáliz pacen de su flor gemela y la luz en las hojas se estremece. La caricia de tu alma se parece a la luz del cabello y la escarcela que aroman sobre tu hombro la canela y la magnolia si en tu aliento crece. Cuántas sendas pasé sin ti perdido, como sirte quedé sin esperanza al coral de tu pecho entretejido. Se deshace mi espíritu en tu gesto para inscribir la luz como semblanza. ¿Cuántas veces la sombra fue pretexto? El siguiente se titula Consenso. También el amor. Despacio, flor, deseo, amor, despacio. Despacio sobre el cáliz de tu pecho. Despacio, noche, aliento, seda, lecho. Pétalo, tiempo, cisne, amor, espacio. Sereno, sosegada luz. Palacio de fragancias, de juego, de despecho. Despacio, si dolor, si paso estrecho, si amplio de líquido, si cristal, despacio. Comba el silencio trémulo en la roca, la luz sonora, y en el campo he visto doblarse las espigas en la boca del viento y en tu vientre adormecida morir por el azar de lo previsto la amapola que sueña con la vida. Y por último, el poema titulado Distancia de amor. Si tu mano se alarga hasta mi mano, no soy sino aquel temblor perdido en la distancia. Y si me miras, vano aliento de azucenas perseguido. Si acaso fue soñado lo vivido, la verdad no tendría tan lejano cuerpo, ni nombre, ni aire, ni sonido, ni luz en infinito meridiano. La cima del amor no tiene hallazgo, ni resistencia a separar instantes de eternidad. ¿Acaso aspira el rasgo con esas manos quietas en la herida a tener con las mías tan distantes la nada que conforta en su medida? Muchas gracias.
Bueno, pues la verdad es que fabulosos los poemas y el amor siempre presente en todo lo que hacemos. Nosotros también traemos algunas canciones que muestran amor hacia otras personas y también hacia otros lugares. Entonces ahora vamos a hacerle una que seguro que la conocen, que ha sido versionada por distintos intérpretes. Es un son cubano, se llama Lágrimas Negras, y nosotros hacemos nuestra pequeña versión también, nuestra particular versión. Espero que les guste. Gracias. Thank you.
vista la zarra de la vela cuando me voy a dormir. Me gusta vivir nada porque a mí me gusta la campana de la vela cuando me voy a dormir. Puede ser un tema recurrente para muchos poetas. Entonces no tiene nada de extraño que encontremos gran variedad de poetas, muchos ilustres, que hablan de la misma poesía. Yo voy a ofrecerles en primer lugar un poema en el cual yo hago una breve reflexión sobre lo que es para mí la poesía. Y seguidamente a este poema voy a leer un poema dedicado, como decía anteriormente, a la infancia. A la infancia, pues porque yo tengo un hijo y cuando era pequeñito pues pasaba noches de insomnio bastante frecuentemente. Y entonces se me ocurrió hacerle un poema que ahora después pasará. Este primer poema, como digo, es una reflexión sobre la misma poesía. Oíd, oíd, llegad oídos al silencio. Medid u olvidad si en la brisa trascendidos. Del verso el adalid tomad y todo lo que vibra, oíd, así será la luz, oíd, que de la sombra libra, la libra y del espanto. Este es el sitio donde sufro y canto.
El poema dedicado a mi hijo se titula El hada de mi niño. Y como decía, es un poema pues, bueno, dedicado a una criatura que tiene miedo por la noche. Y yo pues le trataba de inculcar que realmente no estaba solo, que había un hada que estaba al lado suyo. Dice el poema lo siguiente. Cuando te sientas solo, mi niño, ten presente la mágica aureola del hada de la nieve. Su velo sobre pétalos de rosa te protegen, te acoge y de la sombra como estrella de fuentes. Cuando te sientas solo, la ventana estremece el cristal del invierno con aliento sin dientes. Cuando la niebla o nube sobre los muros vence la soledad traidora que desnuda su albergue, su lecho de amapolas, sus pétalos de leche que tibios visten velo entre nieve a la nieve. Cuando te sientas solo, la luz muestra el juguete de querubes furtivos que juegan con la suerte. Mi niño, en su palacio de algodón transparente, canicas y cristales cuenta por capiteles. Y un cervatillo inquieto sobre el lomo sostiene las jambas y el dintel de vidrios y cascabeles. Bajo monte de pájaros, la imagen de la nieve. Aleja, lejos, deja, deja que ella te bese y que ponga su magia, tu mejilla caliente, que tenga de tus labios el clavel y en tus sienes, mi niño, dos guirnaldas con la luz de las fuentes, con aroma de mirtos y colores de peces. Gracias. Bueno, pues nosotros vamos a seguir con un poema de Antonio Burgos, que le puso música nuestro entrañable y que no olvidamos nunca, Carlos Cano, Habaneras de Cano. Un
pregunto quién me lo cantaba. Tengo un amor en La Habana y el otro en Andalucía. Yo te he visto de aquí, tierra mía, más cerca de la mañana, que apareció mi ventana de La Habana, Colombia. Toca ahí la catedral, la niña y el mentirero, y verán que el mensajero se trata de la vanilla del pito. La Habana está ahí con más negrito que hay en La Habana con pasadero. Que tengo mi alma en La Habana, no se me puede olvidar. Canto un tango y es una habanera, una habanera, tan dulce y galana y el mismo compás. Tengo un amor en La Habana y el otro en Andalucía. Yo te he visto ya aquí, tierra mía, más cerca de la mañana, y apareció mi ventana de La Habana, Colombia. Toca ahí la catedral, la niña y el mentidero, y verás que no es sabero. Se ha cantado la manera del grito, La Habana está ahí con más negrito que hay en La Habana con más alero. Saltar el charco, el gran charco, nos vamos hasta Venezuela. Vamos a hacerle un tema también muy versionado que nosotros hemos buscado en sus orígenes, a ver de dónde venía, y hemos encontrado que es una llanera venezolana, un estilo propio de aquí, y se llama Caballo Viejo. Uno no te da ni cuenta, el carro está
de verde y el mamantito florece y cuando se revienta. Caballo de la sabana porque está viejo y cansado, pero no se da ni cuenta que el corazón amarrado. Cuando eso está en la tienda es caballo de mojado. Y si una contra la sana caballo viejo se encuentra, este no se le gana y no hace caso a falseta. Y yo no me desatreno ni lo pago. No tiene la culpa, que este no tiene horario, ni fecha en el calendario, con las ganas de cumplir. El amor que así de esta manera, uno no tiene la culpa, que este no tiene horario, ni fecha en el calendario, con las ganas de cumplir. Caballo de la sabana y tiene el tiempo contado. Y se va por la mañana con su pasito apurado, a veces con su potranca que lo tiene embarrascao. Él controla tiempo al tiempo porque le sobra la edad. Caballo viejo no puede perder la flor que le da, porque después de esta vida no hay otra oportunidad. Temblando de rabia, no volveré.
formado un arroyo de olvido anegado, donde yo tu recuerdo ahogaré. Piedras que siempre chocamos, gotas de agua que el sol resecó, borracheras que no terminamos. En el tren de la ausencia llegó, mi boleto no tiene regreso, lo que tengas de mí te lo doy. Leyendo los poemas y finalmente este fantástico grupo cerrará la velada. La noche, decía, era un tema recurrente en mi poesía y la amistad. Entonces yo hice un par de poemas en los cuales yo mezclaba mi afición a mirar por la noche las estrellas y a comparar esa emoción de ver el cielo constelado con la emoción del verdadero amigo. Y a la sazón de estas reflexiones, pues surgieron este par de poemas que llevan el mismo título, Amigos en la noche. Sobre la noche extiende constelada el silencio su túnica celeste. Solo la luz de su divina veste en las entrañas tengo dibujada. Y el número amistoso que en la esfera frugal totalidad de su fragmento ofrece, y la quietud en un momento si eternamente expande su carrera. Esta línea de cuya idea arcano y su gozo se figura y tan secreta, ya desde el astro enlaza a vuestra mano una razón que inscribe semejanza a un corazón si traza en la silueta del amor fraternal celeste alianza. Y el segundo poema, con el mismo título, dice lo siguiente. A mi mismo sentido no creyera, si de cerca no viese semejanza entre esa y esta estrella, cuya alianza transcurre eternamente duradera. Ni la celeste métrica siquiera a explicar su dinámica le alcanza a quien, luego de verlas, sin confianza, su razón examina verdadera. Mas cuanto de este cielo se desea, o en las extrañas de la tierra abrigo busca, una nunca vista al mundo idea, de ti solo conforma su natura, pues conforma saberme en ti testigo de lo que el cielo en la amistad procura. Muchas gracias.
Bueno, vamos a seguir ahora con un tema, un bolero de Francisco de Val, de 1947, que se llama La Viajera, también conocido como La Novia del Pescador. Thank you.
quiere de mí, si hasta agua que yo bebo te la tengo que pedir. Bueno, pues ya llegamos al final y nos vamos a despedir con una habanera que se llama La Bella Luna. Les agradecemos mucho a la autoridad, al ayuntamiento que nos haya traído hasta aquí, a Lola Vidal, que ha sido nuestro contacto principal, que nos ha traído también. Les agradecemos a todos ustedes, al pueblo de Níbar, que estén aquí con nosotros, que nos hayan acogido aquí en este precioso pueblo, en este precioso mirador, y que siempre cuenten con nosotros. Muchas gracias. Un abrazo llena de gasto, creí morir.
teníamos preparado, pero como insisten, bueno. Bueno, les vamos a hacer una ahora que supongo que se la tienen que saber, así que nos acompañan, por favor, cantando, ¿eh? Es muy conocida, está dedicada a Granada, así es mi Granada. Pero todavía no ha terminado. Muchísimas gracias al grupo Cantares de Salobreña. Gracias a todo el grupo, a cada uno, por vuestra generosidad, por venir hoy viernes, que la playa está muy... Se está muy agustico, venir aquí a la sierra, pero creo que habéis estado a gusto, habéis sentido arropados. El concierto ha sido de la delicia de todos, creo, ¿no? Porque nos ha llevado a tiempos atrás, que la nostalgia es una sensación muy bonita. Muchísimas gracias, sabéis que podéis venir siempre que queráis, Aníbal. Y muchísimas gracias al poeta que nos acompañó esta noche, Francisco Agullo Donaire, que también nos ha hecho vibrar con esos poemas tan bonitos de amor, de amistad, de los miedos de la infancia, y os invito pues a seguirlo a través de su blog. Hemos dejado ahí unos folios con su currículum para que tengáis el nombre y poder ir buscando información y conocer su extensa obra.
Bueno, aquí no queda la cosa. Seguimos disfrutando de la noche. Seguimos disfrutando de este aire fresco de Níbar. Seguimos disfrutando de esta imagen de Granada que tenemos desde el mirador. Y seguimos disfrutando de una limonada fresquita que han preparado. Pero sin antes, también quiero recordaros que el viernes que viene tenemos a las 10 de la noche otra cita, la segunda, que contaremos con el cantautor Juan Trova, con un concierto homenaje a Carlos Cano y con la poetisa Rosa Ortega, también granadina. Muchas gracias y a seguir disfrutando de la noche.